Tau savea I lunga o le Radio Samoa ua mawhai o na awi nātu ona o le fisosori mai o le Pacific Specialist Healthcare ma le tongafitia o le ngase o le fatu ma le ngase o le kanesa I whale mai e lua I Nandi Masuva I le atunu o fiti asiasiane I le upenga tawhailangi Pacific Specialist Healthcare psh.com.fj Talofa Samoa Waule ne yo kasu tialu awal suia lingila wale kio eva mai ina se fudu lima iva kolu amo Radio Samoa Vevela O le ese tatu pu funeral directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata ona o le malanga al maliu maleoti e mawhaifoi o na latu awinatu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi mala auno le ese tatu pu funeral directors i le lua ono lua toru fitu o pea fiuane ele se fulu malebalu Norman Spencer Drive in Manuko City. Hey! Oh! In this update, Reserve Bank Governor Anna Bremen believes she's made the right decision in keeping the official cash rate unchanged at 2.25% today. She made the casting vote when the 6-member Monetary Policy Committee was evenly split on hiking or holding the rate. It's now signalling a hike in September. Bremen says businesses are hurting and facing tough decisions. Some of them have small margins and they're facing higher costs, and some of them will pass that on to consumers. Some other can absorb some of those higher costs. Former Minister Peter Dunn says it's time to look at MP allowances. NZ First MP Andy Foster's claiming a $36,000 accommodation allowance for the Wellington family home he bought 26 years ago. He's moved to the Wairarapa but lives in the capital when Parliament sits. Dunn says MPs should be reasonable. Fair enough if you're required to commute to Wellington each week to get some accommodation and to get some recompense for that, but not fair enough to simply turn your own home into your home away from home in Wellington when you've lived there for most of your life. Nationals' Louise Upston's also claiming the allowance for her Wellington property. 2 more young people have been arrested over violent assaults in Invercargill linked to dating apps. The 15 and 17-year-olds face charges including wounding and aggravated robbery, causing grievous bodily harm. They've appeared in the youth court today over assaults at Queen's Park. 4 others have already been charged with similar crimes. Auckland commuters will soon be able to catch the city's first ever plug-in hybrid ferry. Fuller's 360's 300-passenger Waitemata 1 runs on electricity and diesel. Fuller's CEO Mike Horn says changing power source hasn't sacrificed any speed. Fastest electric fast ferry anywhere in the world at the moment. We've had her up to 36 knots. We don't need 36 knots on pure electric. When she's running with a full load on board, she can do well over 30 knots as well. That's news. In sport, another twist in the tale of who will be All Blacks captain this year. Incumbent skipper Scott Barrett could be out for the rest of the year if a 3 to 5 month timeline for recovery from a back operation lands at the longer end of the forecast. New coach Dave Rennie is yet to announce if Barrett will be retained as captain or if he's planning a change. The top 2 sides in Super Rugby are resting a host of key players with their playoff spots locked up. The number 1 ranked Hurricane side will travel to meet the Crusaders in Super Rugby's final round on Friday, without around 10 frontliners through injury or rest. Wallace Atiti captains an undermanned Chiefs side to host the Blues on Saturday. Anton Segner also leads the Blues for the first time. Party rock! Party rock! Party rock! Party rock! Yeah! DJ. Every day I'm shuffling. Let's go. Take it, hey. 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 Let's go. Wa
DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. Attending some things I see, but if I eat the best thing you see now, woman who know my money, I get some. Well, my money right away, I'm no see. Since you attending some things I see, but if I eat the best thing you see now, woman who know my money, I get some. Well, my money right away. DJ. Every day I'm shuffling.
DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. Le wa tu la mai le tatu temi le wanti wa lus fulminute wa te aile tu la e ono. Ea maua ngoto atu le lai lona no fuanga tu mau. Mai ta watu foi ma sila o le tatu o tinu wa whapena o na ufitia tatu i le pongisa. Wa malama tu foi le malama na leila sa whapena o na whiangai le tatu o tinu. I fe au mga luenga a maiso na yalo manai whanau ia o onga pe o na masani ai. O nei o tātou tua āma nei o tātou mātua mātutua i lalo i fo malu o tātou whale. Ia, male mata whai oi pe o na iai aso taitasi o le whiangai ma le whaiva o le te talo. A o alo whaiva na tama whanau i fe au mga luenga pe o na masani ai. O le vi inga lae fo i luma i le matai. O le wavenga ma le matau tia o le atua, ua mawhai e o na e toi tanga i mai ma o whaalongolongo atu. Ia, mo tātou toi au lia mai e le nei aso. E whaapopolo tau sui fua manuia, le ngata fo i leo le mātou wola. O le whaatai sili le nae fo i le matai le langi. O le ase kako me whai pēr e malei fua mai whanunga le leile kai au o poloka lau mangava. Te ala mai le tai au o pēlo vai anga vale. Te ala mai le tai au o le mawhai o na e tautala. Wa le mawhai o na pupula o fufonga. Ia po o mata foi. Ai, sa tātou momoe i le po ana po, pei tātou ni tangata o whioki. Sa e moe te le fia, sa e moe te whaalii, sa e moe te mawhauwhau i o ma o. Sa e moe foi e te mawhauwhau le avales. Eoi. Le la sa tātou te whiala mai le tau na lila. O lo masau le mangava. O lo maua e tātou le manosi. Tātou mana vaina se ea mai, momoli mai le fungo la au, ma lau o la au, ma pau o la au, ioi. Ma so se whatoanga. E mafua mai eile ea malu o lo whapenao na tātou mana vaina. A e sili o nā mea. O le anga le lei o le atua i lau soifua manuia ma lo une yola. E ele manatu mawarunga wa fea niso a inga i whaanonoanga. E ala il maliu maleoti. O le wala au o le atua i nisi sa pele i loto ma nganga. Al tala le tusi. A muia lava e uoti o i li. A o e feola. I nā tātou feola ia ma tātou mata tau i le atua. On melo e kaku. O maua lava no tātou te feolai. Ai wa tātou so ona whaia leola. Ioi. Ai tāua tele. Ia le tātou tatai le mo le ala. O le au ngani le nā le fionga pa ia le atua. Ia pi ona iai lana salamu e luas fulmarito. Le tātou te taulo toina i le tele aso. Mele ngai ala ingo sa valia kule vangu le oki o ngai lava ke soifua. Oi lava ila tu e whai atu ia te oi o le nā lava te soifua manuia. Ona o le anga le lei o le atua i lau sa valinga ma lau sa valinga i le nei vai teimi o tātou iai. Ua whamatafiatu le tautua. Le ataua sa vea le ngata fo ilea seu manu. Francis Yande ma le tātou porkalame pei ona i o nisi nao mea. Ia pei ona whaafonga mai ele tātou tunu ule nei vanga la fiafi. O mai atu la le tātou porkalame o le tala noa. A o le tātou porkalame le o se e mai ei. O le musika, masina tala e whapenano fsoswani mo tātou le nei a fiafi. Ngā mai lo waso. Ele manatu sa le leile amataina o ngā ruenga. E ui ngā eru ke whainga ruenga le eisa ulantu. E ui ngā eru ke whainga ruenga ua ngalo ia oi ele tō paipa. A o lea lava ua mahea. Hau ngā ruenga. Oro e maua pēle soifua manuia. Whaftaila e le atua i lau to anga te ngalue. Le ngata le tausinga
ia o seu ainga o seu tolua ma seu whanau tau sia tuai maisi ta maiti le lopo feme o sala lau ai ai o lo maua pelo malosi e whapena ona tātou ngā lulue ai ile ne yaso ia whamoe le isa ve ue sesi lau file mu whamoe fo i le iei se mea sa whapena ona whaati ngā ile si tangata i lo mawhau ia whamoe fo isa e fia le amatanga o ngā ruenga e o mai le teimile ne yoro tu maulo fia maua fo i lani mawtanga e te anga e tuai le fale tal noa ma le tinao le ainga ia tal noa ma le whanau ia maua fo i sina tau mawtanga le nia o ke mingi ka kua maua le leisa marsinga e lengi fo i le ia le ia sesi o ilo mai o le koukau o le kau mawhanga o le afiafi ai a koa le aso pe lua aso o pe lau pawa kasi arkala o next door o lau pawa ua kipi e ke maloa kula malau pea ma ngai e kou farsai le loku lau ilo umar kou au loku nga kipi lau pawa kujara ke ala kumalau suki ma ngai e kou loku ia ake ala kula ka kango mai i whawhingi o kou loku le kipi ngō lau pawa anga ngafi beva ai e le mera o ika o le sawa le nā ia o me ko kia fou le wa iei tātou le nei vai taimi o soifuanga ua tātou soifua maolai wa sala lau solo i lunga o penga ta whailangi ia ma ua tele fo i lātou o whapena ona whasoa ai inisio alo le atunu o whapena ona tau fia i Vietnam amu ia la wari ia wo o i Vietnam leka kere i lopo le sevai kemika keo o i lingi ia kungu ia ona tulanga lava fo i ia ma vaenga na o tau silafia ia le vaenga pe ona ia le nei vanga le fiafi ai ni so i lātou e misi alofa i ai iai fo ni so i lātou o whapena ona momoli i ai le fe au wha malosi ai pau ia tangata o loo mawhatia i loo loto le nei a fiafi mai lava le teimina o tau ai le vaenga le lunga le upenga ta whailangi nga kawai lo mawhau nei mātua talo whai nei mātua talo whai nei ainga i le malosi tele ma le matautia tele o le kupe o tala le tusi o le tupe o le whapongai le o mea le anga uma ia na we sirfia le wo ilo me ko kupu ma le tātou o tinu o le si ufano noanga tele le ta upule o le o aku o Samoa le aku i o Vietnam e whaatau nu le oti i leisi fo i Samoa o lo le na whaano noanga le ta upule wa o misi alofa ina yo la matua wa o misi alofa ina yo la ainga wa o misi alofa fo ile ainga o sia tamanga o Vietnam fasio ki e kulo le whaafonga le atunu o atunu nei e malosi ai le whaasalanga solo a toi le whale pui pui whaatasi ai ma le whaasalanga oti atunu nei o ke le iloa la po feo whaasalanga nei o le a whaatau nui la wali ia. Solo a koa, ngai kau karaku mai. Whao o iei le oti. O le mea pitu i sili le nā o na whainga tā i loto ma mawhau o nei mātua. O nei tua whawhine, o nei uso, o nei ainga. Talu ai le ai o se manga whangafa le leo le mawhau i mea e tatau na whai. Au e whaafonga mai foi la o ele tupulanga tala vau o le te malo vale solo ile awala. Tau vale ai nei o mātua. E le ai lava se mea le lei, le ai lava se lumana i manui e mau ngi mau mea ka ko ki vevesi ai. Ya. Ona vangala na lepe na tupu mai ata tu le nei lava yaso ma le nei va yaso. Pawale na o whaano nuanga. O le mafatia tele o loto i nai o la matua. Ai au whaalongo lai le ina ua toe tala no meila ua li ia malapatai ma ila tau e whaamua meu aku e whaingi
soli tu la fono fa pe la tunu ala me ngalu le ma fa mo le melna but too late wala ila se si vai nga te tau ona fai paule meo le talia po le ale ungo fa masinonga la tunu mai le ai na Samoa ma au se talia tu la fono a Vietnam la uka ko si le fia ma lo ma ka ko nga vai nga pe ona yai le nei fo ia vai taimi ma so ifanga o tanto wola ma so ifuai uila fa talo fa tu lava ma fa lo ele tanto tinu ma o tanto proclame fa talo fa tu ya mei a Vito ilunga o le tanto YouTube channel sina leo so ifu ma sina leo Peter Stowers the man alo fa tu Peter fa tel fa ta si mai se uso ia ten pa mai tau ngai se leo ki vai ya ku ngai ma ka ukia lo ma ro sin me alo fa tu ten fa tel fa ta si mai mang wi alo fa mu kama le se uso fo okay po le la ke va ku le ia se okay la o America do pe ko kiki ko fo mai alo fa tu lo fo ivona ia pe fa pe ma uma tanto proclame vauliko se tu solo so fo manuia fa tel fa ta si mai le ngata fo ile mo fo lungo le tanto YouTube channel fa tel fa ta si mai alo fa tu manuia fo ile nei fo i va ngole fiafi Amelia Mikaele le ngata fo ile fa talo fa tu se uso ya choti silata le mauma le tanto proclame lungo le tanto YouTube channel for ta fusi so fo manuia for ta fusi Nicola Ulu fa tele fa ta si mai le ngata fo ile se uso tu afe fa wina tanielu ma le tanto proclame pe ona yai le nei fo vanga le fiafi male tu le radio Samoa frima iva tolu amos kaku e kaskaku pese lu suriva minuto na tale le tu la fitu Oh,
mie o e pose isi lo ai inga se fisoso ani tau pe malanga inga mo New Zealand. Ima ta au pe o le vaita mai no whanau po ngaluenga. A whaia lau tali o le ioi, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services e iaila na laisene, ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tanga tau o fisoso ani iai Ken, ima ta upu tau pe malanga inga, e awhia ima ta upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le upenga te whailangi I molimau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O luatasi, tasi lima tasi, o lima. I feel lower so sad. Omega Kai, I'm knowing more. Omega Kai, Sustain presents all types of feeling my loyal Omega Kai. Omega Cars, lua selau Diabetes Drive I Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Kai. Umalole Kesile Omega Kai. Hey, don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drink some lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.in. Radio Samoa. Slima iwa tolu. Ausila whafonga malau sila. Na mako whakifia. Se mal tanto proclame ya se vainga se tanto reporti lungo le tanto wala le mai ai o fe am ngal wenga le tanto tru le ne foi afia fiolo na solulu pole o ngata tonu le neva ya so fe am ngal wenga pe o da masani tanto so longa le fe inga tanto ta vale le mai ai o fe am ngal wenga le tanto tnu lungo tanto motorways le mai tawatu poloka la titi faila bo foi sina pisi le neva ngala afia fia to le taima lava la on sai. So se vai ngala foi lunga motorways lo fa penana e a fea ma e uia ile nei a fiafi mautinoa lo ye lo saunga le mui so se vai ngatanga iai anga ia tu la wala lo papa in offshore le mai tawatu faisi poloka le titi lo vai ngala na ya le ngata foi leo ila to anga mai ye le fai tu le Southern Motorways le ngata foi le ya o lisi vai nga pe ona ile State Highway tasi ya le mai tawatu ya fai lo foi si poloka le nei vai ngala fiafi ona ole manava ngaluenga. Poloka foi langa I mai amato nei manukau fanga solo atu I Manroa ya ngata foi leo ila to nga itaka nini mapampakura nai vanga le napo nai areas na le failo mai o le faisi poloka o le nei foi afiafi mai tau watu o tele lava foi o afiafi o nai vanga lava leo le failo mai tele na poloka ya fa pena foi our family me Wellington fanga solo atu ai I Silver Park le ngata foi lea uia a Penrose machi ai ya le failo mai tau poloka le kikil vanga le na fa malanga mai ile malava lele pe ama le lus fulu minuto le tanu le malava lele table nei ya ila to ya ngai malava lele ya tu te ngai ya tu to ainga masalo po se me o le tula ya ono lo faisi pisio le awale nei vanga la fiafi male tulanga o yefo inga le tantu tanu le poloka pe ona yai a frame mahanga tribe le vai tu le fai fo isina fiololo ya le ngata folia one hanga poloka le alunga one hanga fa ngasolo to Hisporo ya malowanga ya tu te irangi fa ngasolo to le night to Blockers Bay ya le fa ilo mai faisi poloka le vanga le neli a fiafi wakilia le tanto fa la lavelen na tupu na le la fiafi pakuranga ya pe ona la vive se ta vale fa tasi ma se pasika ilo titilo tu I ya tulanga lava pe ona ilo tiki pasika ya vai le to mata ya ma awale show off lungo le awala ioi or tu langa langa e mau or so ar ka vale fa le kongu ka ko ya matu wa vanoi le ta vale ya ma me show tanto loli a ilungo la wala ya wala va fo ilo saunga le mu le reporti na mo tato le nei fo vanga na fiafi mare tu le radio Samoa fulima iva tolu amo ya matu langa pe ona yele manava io fe am ngalwenga le tato tunu ile nei fo vanga na fiafi fai le mu lo sa so se vanga lo fa penana e uia le nei fiafi mare tu lo saunga le mu saunga fa tampula ina o le moli o le tanto ta vale ya ba tulanga ilo telefoni o fa ngaina nei maua sau sala ile nei fo vanga la fiafi se por varo minute tali tu la fitu. Everybody, move your body. Siva, come on.
I hear a second song, they try and try, but something feels wrong. Anything the DJ play, hands up in the air, everybody vibe and feel it everywhere, but all I hear, I'll be yours, baby, tonight. Stay with me under the light. See, bow with me, hold me tight. I'll be yours, baby, tonight. Raka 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 raka, be my baby. Raka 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 raka, drive me crazy. Raka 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 raka, don't you blame me. I'll be yours, baby, tonight. Hey, I put the sun, time to grind, get my day right. Galu up, yellow, we got working out till the night. Back at the door, see my queen in the light. Sunny, yeah, all yeah, we stepping out tonight. Hey, go, go, baby, tonight. Stay with me under the light. Shiva with me, hold me tight. I'll be yours, baby, tonight. Raka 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 raka, be my baby. Raka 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 raka, drive me crazy. Raka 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 raka, don't you blame me. I'll be yours, baby, tonight. Hey, if the party ain't lit, then it ain't sicky. If it ain't sicky, then it's one too shaky. If I gotta choose, girl, I'm choosing you. Spin you like a wheel, let me show you the view. Hands up high, don't stop now. Feel that bass when it drops down. Paradise in your eyes tonight. Let me take you there, hold on tight. Inno mai lau fago juice, inno mai lau fago juice. Sabi kasi ba, sabe ba, maile musica. Inno mai lau fago juice, inno mai lau fago juice. Sabi kasi ba, sabe ba, maile musica. On the dance floor, I live for la siva with my wife. Lima feels like forever in this life. On the Kapiti coast, Emalile Olagane. Sabi Limalu, Sami singing every day. And Tamalo pa shining in your eye. Siva le muy le po under island sky. Oh, in my heart, when I'm hard one lie. Fafetayale atua for you by my side. I'll be yours, baby, tonight. Stay with me under the light. See on me, hold me tight. I'll be yours, baby, tonight. Nai whaafianga mō tātou le nei fiafi mo le manawa ngaluenga i la tau fo whaafonga me mōta mo lawa la fo se kukole ngia fiafi alo naso lulu alu ye mala ako siau kama faisi manulu fo i tātou mga o mia lava fo i singa me ai palengi e ala ngata fo i lea whaatalo whatu mo i la tau whapenano whengai ngaluenga lo nei po fo fōta fusi whaatalo whatu a media Mikaele whaatel whaatasi mai Tina ngawang so fu manui Tina malora ngadu nei yaso mai Nico Coast se uso ya Aaron Silla i lungo le tanto YouTube channel ya mai lato uma pe mau mo le tanto proclame le nei fu vanga le fiafi ya ma le tanto musika pe o nei ai ala Radio Samoa se fulima iva tolu a mo fatalo fatu ya Rolani yo sia le mafuta mai tano fa Rolani lungo le tanto YouTube channel fa tele fata si mai se pepe afata maseu fa tele fata si mai le ngata fo lea Jessia Kiasi malolo se fu manuia no fatu fa tele fata si mai ile ne fu vanga le fiafi fa talo fa pitoa se uso ya Brian e alo fengai mangaluenga mai le a vainga le security le alliance alo fatu Brian fai le muro fiafi matala ya manuia fo ya ngaluenga pui le tua se vainga le ewia ile ne fo ya fiafi ya ma ava ai le saunga le mu io alo fatu mo uso mai se le security o malama foi
Whiangai mga luenga o le nei a fiafia lofa tele mo oto.
Ngalena nai fa vi fianga le na mo tanto le nei foi vanga la fiafi ya wala mo foi le mana vo fe am ngaluenga le tanto tinu ya le ngata folo ni so ela to fa pena na mau le tanto por clame te tono fa fengaluenga ma so se vanga la foi o le nei foi vanga la fiafi fa talo va tu mo ne te mau le tanto por clame le ngata folo tanto musica ya o le mana va ngaluenga fa mi te tan fitu Repoa se itaku maya lo na ingoa ua pongisa lo neia lofa ua ole noa o chele to e mana tua me asata faya ana mua ai ui idea o loco sila le tua tale lava le nei tinga ua o mai sa sili ai me ana o le fana mai e ui lava ina o ona tui tui me ua e faia a ele ma fai ona whaangalo yo ma fau fau nga ua le ma fai elo utino ona tatali lo neia lofa ai se panga uatafia o mo onga ua moe ile tangi ala ilo mata ua moto sia le mafutanga lo uali se e alofa ama fana fana tale lava le neitinga ua o mai sa sili ai be ana o le fana mai e ui lava ina o
i tolu. Amo. Usi mai ala whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O te toe whātalo fo ilo tātu o tunu o le nei whaapoponga o le ngā ruenga whaiwhai pēr. Usi mai ala whaafonga. Wa sara lau mai le tele o li poti mai le tunu o Vietnam. Whapea au se tālia o whaelo ai whaamtalanga māta o li i televou mai lo tātu o tunu. Ua tua ia le maliwai o Lorenzo le malu, o se sui o le kengi o le coconut cartel i sini Australia. Ai Samoa ua wha solo su e ngā leo leo. E sa ili pe iai ni so tanga o se tangata, po li tangata fo i Samoa ia i la ua tua ia. Ua wha inoa le sui komasina o le mtanga luenga o leo leo, whale pui pui ma le toe fua taina, le sunga le i atau o le sa Samuelu afa masanga. O le isi o vaenga tā ua o ia su e suenga. O le sairi po ua iai ni ngā yo inga i Samoa. E tāu pule pule ai le whaio ni soli tū la fono i teisi atunu po organized crimes. Le solua i le whailo inga marasui komasina na fesilingi ai atu sistala. E wha atatau i lea wha la velave ma wha ilo ai li a tau o le sa Samuelu. O lo o anga i fo i su e suenga. I tū langa tau i whemalanga inga pēna wha o ngā ia i televou. Ni tusi fo lau tau tangata nu o Samoa. O li televou o Joseph Vaa ma Steve Toffa, e pe ona wha iloa lau tele i li potia televise mai Australia ma Vietnam, i o la suafa, na pueina i leo leo lea songa fua, i se no fuanga e tūla lata i tua oi o Vietnam, ma lea tunu o Cambodia, ma tau fiai mo sue suenga. O sara lau fo i lunga o ia li poti, tau tinonga ua whaia ia li televou do la whaatino le soli tū la fono, a mōri mawina e nisi o leo leo, o lea tunu o Vietnam. I Samoa nei, ua whaailoa le sui komasina o leo leo, o lea whaapena o na longo se whailo inga matu sitale si taunu unga o su e suenga o whaanga solo nei. Ai mōre si la fia, o lo i Samoa le ofisa tū tonu, o ngā luenga wha leo leo i le Pasifika, e mata i tuina whainga soli tū la fono wha vau malo. Ma ua ngā lulu e nei mana mta ngā luenga o leo leo, i le whaia o ia su e suenga. O lea ofisa tū tonu, o lo i ei umasuyo au nanga wha leo leo, mai a tunu o ese o le Pasifika. Au whanga solo le su e su e ina o tangata e limas fultoru, i la tau e le i usi ta ia le polo inga ina ia o atu, e mōli mau le teimina fufonga ina ai mau, o le tangi tau palota mai le tu malo palota o fale alilitasi. O le amatari o lea whaamsinonga i lea solua, na whaia i le whaai unga, e talia le mafuanga na leo o atuai se tasi o mōli mau, ma ua whaasa o loto e unoa ma le wha mau ni o lona mōli anga, o le wha le mi ngao lea i le whaamsinonga, po le contempt of court. Na tu inatu wha mau maunga, ma i le whale mai wha ma matoto, e langolongo ai le mafuanga o le leo o atu o le tamaa, o na sa whaia tonu lana tonga fitinga o le wha ma maina leo lana toto, i aso na wala a waile tangi tau palota, mo le fofonga ina o mori mau. O aso ia pe ona wha iroa i le itua leo leo, o le aso valu, ma le aso se furu fitu o te semba o le tau sanga umavae, lua o lua lima. I le tali ai e le wha amsinonga o lea mafu anga, ma sa o loto ai le na molia. E to lua mori mau o ni tina na la wha iloa, na mafua ona le o atu e tusa o tusi samania, ona e whetau i tonu le aso na wala a waile tangi tau palota, mo le fofonga inai o mori mau. Ai ngase lo na tua atina, wa fitu sfuru iwa tau sanga o le soifua. Na wha iloa i le ua mori e le aise isi e nofo i lo na tua a, le mafua anga e le io o atua i le whaamasinonga. O le tasi o tina o le mafua anga sa ia le usita i ai le polo inga, e o atu e mori mau. Ona o le aso tonu lea na tinga ina i le mumu na pa u se tasi ona a ao polo na vae. Ma ua wha tonu ina le tina, ia o atu i le aso lulu o le nei vai aso ma lona uso, e wha mauni aina a fia lona a ao i le mumu, ma o lona uso fo i lea na wha alia e le ua molia, na o la sa i lia se tau la sea Samoa, e fo ai lona mumu. Leo ngā li ina wha asala lau e le wha amsinonga, le te tau ona o atu e whaia la mori mau, ina ua talia i se wha ai unga le wha amsinonga le su e ino le tangi tau palota, e wha o ngā ai wha amtalanga tau toa mori mau. Na wha ai loa le tama i luma le wha amsinonga, o lona le mautonu ma fesasia i lona mafau fau, na mafu ai o neia wha ai loa mua mua le wha amsinonga le vai aso ua mawae,
Na mafua ona le o atu e whaia la mo li maumalo na to'olua, ona sa whaalafi i la ua e le fast. O lana mo li mau i lumo le whaamsinonga i le solua, na suia ai le mafuanga, i lona whaape atu i le whaamsinonga, na o atu i le aso na whaatonuina e tula i ai, peitai, e taunu i le mao ta whaamsino le vaenga pito i lalo, ai whailo atu e nisi ua uma le whaamsinonga. O le whaamtalanga fo i lea le tina, ina ua whaia lana mo li mau. Sa tuli loa ina le whaamtalanga mua lona to'olua na tā ua ai le whaalafi, ai sa tuturu le tina mai a whaailoa i luma le whaamsinonga, o ia e fefe, ai o mea uma na whaailoa i lona to'olua, o le mafua anga tonu lea. Sa fasiri whaamsino, pe la tele i maua se whaasara launga, i le sa ili aio i la ua mole o atu e moni mau. O tali, e le ai se whaasara launga na o la maua. O le aso luas furu ono iuni o le a mawai se whaai unga le whaamsinonga, i whaamtalanga e tusa o mafua anga, e le i o atuai mori mau o mai o na tutulai, au whaanga solo i peo na whaasolo atu, hisi o lo molia. E to iwa sui usufono le pāle mene ua whiriwhiria le whonga whatalai, la tau te su e pe iaini tūlanga tau aloa le pāle mene, wa a fia i nia mionga ua whaia le teitai, whapea le sui teitai o le itua ngai, ma le sui whaipule o whale ata tolu. O tala tau whaaleanga le whainga malo i whaasara launga le itua ngai, wa teitai se ai le atunuu, o le autu leo se finangalo le pāle mia, i lana saunuanga whaamin stai le tau au fianga le pāle mene, i le masino mati, le ana ia tu ina atu ai le mata upu le whonga whatalai, mo sana i loilonga, ma au mai le whaai unga le whonga le whono, e ave i le komite o tūlanga alo ia maa mionga tau aloa, e su e ai matu ina atu i le pāle mene, mo sana whaai unga. O le taunu unga o iloilonga le whionga le whonga whatalai le tō wha au a pāu muripola alo i te fua muripola, na whaai loa le tau au fianga le whono au whaitu la whono i le solua, ma ia whaai loa i fo i masui o le komite e whea ngai malea su e suenga, o le a taita i whono ai le sui whonga whatalai, le whionga le tamai ta i whaipule, a whamasanga leone mati va iri masame. O le sui taita i whono, o le whionga whaumuina o papo o eti, o sui o le komite whaapale mene, o le au fia i le tō whale na tai Victor Tamapua, fiu wha o le tane Bonifacio Vasa, vui i inga, tila whono David Hunter, moto pua a seve Henry Papalii, ma usiosi pue mai, ma whaalongo ka periele le lua whaalongo. E to lima sui whaipule o le itua le malo, to lua whaipule o le itua ngai, ma le to lua o sui whaipule tu to tasi, ma wai le to aiva o sui o le komite o tūlanga alo ia, ma amionga tau aloa le pāle mene, o le awhia ngai ma lea suenga. Le aso luas furu o le masino o ke topo le tausanga nei, i le isi tau au fianga le whono au whaitu la whono, e tu ina atuai le pāle mene se ni poti a lea komiti. Na whato atapuni e le asorua le vai asone i le awanoa e le si tala tuaini pao. Ai o tu ngā wa atulula ua le tau nuu, o no leo wa wha iloa le sui komisino leo lo te whono, i le soa komiti o tu ngā wa o le sisi ngā fua, e le aima se tulula na le si tala atu. O pao na whato atapuni e le si tala le asorua le vai asone, ai ua mautu wha usanga o tāpenanga le komiti tu ngā fautasi, le e ono sa ua le si tala. O fautasi ono ufa mautu mo le por kalamel tu totasi, tolo le tamauli, a pia maroon, telefoni o le vainuu, fia tau le vasaroloa, Little Rina, ma le malu o Samoa. Wheroa ia tai au mo seisi whaapoponga, soifua ia. Pui lo a inga i le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lo tui ar fulu, a whai ngono li mau tau sanga pe o vatu, pe maua o e singa se tu mau, mai tanga, po maua foiso o alo i singa se tau manawa. E mawhai o na whai a fualo tui ar fulu. Tanga iane i le upenga te whailangi, bookmyvaccine.health.nz, e vave tui whai ngō fie, mō whapesili manisi whamtalanga, really mai le vaccination helpline, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, po o le fono, o valu se lau, tolu ono wha valu, o valu se lau, tolu ono wha valu. E siri le poipuia na i lola tonga whitia. Whai nei lola utui ar fulu. Ta ua le whai o le tui ar fulu. A mese lava whai o tātou le wanga i atu le tau malulu mai e niso i lātou e whai ngō fiona a fia.
i le tau o le malulu ma maua le fulu ma le kafe o le isu ia ma le whai ki ngā ia ma le pākua ki ngā ia ma le mea uma whapenga tau ala le whai o le tui o le fulu lea ina ia vau ia mai ei tātou i lauti ngā inga i le fulu o le mea moni ia a whai lau tui o le fulu e le whape ke ai lau fulu ma le whape o le ai le fulu wa le ai eke fulu wa ai whesho soani le tui le nā ia mo lo soifua maloloina ina ia tau fesosani fuilili i lo system po outou tonga ia o si ke me ke kare au whalongoa kuma kua ki ngau kokonga kare whalongoa kuma ngingiva i malu outu ia le au ngala ngau le tuilanga o ifo i o kusi whafo mai le au ngala ngau le tui fesosani mo tātou li teimi o le fulu mai se le tau malu lupe o na iei tātou ile teimi le nei. Ia, fatase ma le tautua le tofa o tanga vaia tipi o tanga vaia mo le momoli na mai mo e o tātou tala. Mea o lo tutupu i lau whanua le tātou tinuu. Ia, a mai se ilfa la le na. Le sa tupu mai Vietnam. Ia, makau vale atu i le tātou tinuu o Samoa. Ia, ka koe ka mawhai e kau kua ku ilunga Samoa. Ia, isi ai o makoso ma ilalo. Ia, le la bo ai ue o umala wari ia Samoa i Vietnam fasioki le si Samoa me va ile ma wala lalo kilo ma fo ngi ka miki ia u ile tatu tu watu ile tua ia ngai nga fo i ka miki inga ia ko mawasina taimi e fa pena ona feola i pe ona ta o le taimi o solo aku ngungi e malo se le tu la fondo le o le fa o le oti ile fasioti tangata a mese o le tangata fa nga ina ia pe a vatu to tono le tunu fuala u fasaina ia peila ona ia vaanga na ia i nei alo i o le tatu tunu ma le leanga ke le la mianga fai fa tasi ai la ma tu si folau ke ka ma fo pi fa finga o i kus folau ngi o i foi lai lo mai ai e masani ona matamata i pora security o po kalamia ni usila fa tasi ma au se tali a me se lava ni usila ma au se talia e masani no matamata i pokalamele na pora security ke lopo e matamata e mai mo ai o le malosi o le puipuinga a le la makua i selo ai e sa o ka ko sa mo ke lo ai kia ka ula le fake passport longa winga o makua i pongi sa uma le customer au Italia ma ile na uia tu ia kamangi ka ke ofo foi la ka ika ile kil pila a ma tele la le o la wali e su ela va nga ia va ku ia drugs ma me fo ia fa pena ai le va ai fa le ia passport ma tulanga pe ona te tau wai ona fa tino inda le ngaru le la ka ku fesili lo ma fo a fa pe sa le tala o le fake passport fa fela na sau fa a fe ona sau alva temile ni wakele masingi e fa nga ina le va nga ia fa pena fo ile security atatu nei ini usila e se a yesi kanga ka sau ia se me nga mai ia a meso ila tu e fa nga ina mo meu fake passport ia alu mai ngo se e mo ia nga ko sau mai ngo se ila su ia ala wo ki ronga wo manga lo ko sal ko mai e ngo ko uso mai ngo ko anti mai ngo ko fa finge me ona ai kia mo Samoa le la wo o malinge vai ke mi le malos o le puipui ale sa ko la wori ia o Vietnam o fa ku por fa la vila ia o lava na o pe ki ngai ro ka fai ai pe ka kalango umi i le vale ke le markulo kulo war fa fonga ka ko ma le vai ke lo ma fo lo wori ia nga o fa tino le fa la vila ve ia ma ai e fa tino o seisi fo ia lo le tanto o tenu ia vai le makau ki o le melo i kako tulanga lana pe ona tatu tala mai Samoa la te mo session fa popongo tatu tala mai Samoa le tal valu i le aso a taiao te mo le tatu poklame se vainga le tatu tala le tau ia le ngata foi lea o nisi vaenga pe ona esi la fia mo fa wa wino fe amnga wenga le tatu tinu o tatu ye o ngata tonu o le nei foi vai aso Pala se male tātou talo taumo tātou le nei whawanga la fiafia me se le tautua le radio Samoa fulima iwa tolu amo le sfudman fati ke rile ilo na malu ia po le tulanga pe o nei le talo taumo tātou le so
palasi melo na mafanfana ile se fulu malvalu tikiri langi le talo tamu tatu le so atai au vanga na le vaveao na yeina ipua ola iti nisio no tutua oi tulanga finala ile tamu tatu le so atai au palasi mali tatu malu fulu lima tikiri ile luas malitasi lo na mafanfana langi le fo le tamu tatu le so atai au fanga solo atu ile aso freile ya ma tulanga ole aso tona imela sale vai atu langi le tano tamu tatu vanga na ya na isavili le ngata foi dole malupi ona fie tatu le neva taimi sauni so fenga malanga bole tatu tinu o Samoa palasi le timunga mo Samoa matele inde palasi timunga o Samoa ile nefo yaso ya fa solo atu ina mafa inisio taimi ya elo yese la patainga ya pa ole vaenga ya o tulanga lava foi pi o masani lo vai le ngata foi le o malo roso ta fenga inisio taimi ya au timu lava foi ro fai mata ulu ile tatu tinu o Samoa alona malu lu smol valu tikiri lua se fulu male fa lona mafanfana pe ona yai tala na tambol tatu tunu o Samoa pe fa pena sa uni sa fenga malanga mo tatu tunu o Samoa palasi timunga mo tatu telo taimi se amar ngati falo le tatu tunu afar fitu le tauna le la suar ngati falo au kilani se fulu lima minute tele tu la fitu la fiafio le sole ato mo mali to le ngati falo au kilani fa nga solo me ngati falo one hanga lus friva minute tele valu le taya suar ngati falo one hanga mau mali atu le afa tonu le valu le poa na nei fa nga solo atu yamato manu kau he tele fa ilo mai ele se valu minute te as furma le lua ile woli ana le lana suar me ngati falo manu kau mau mali atu 5 minute tale tasilva valu le poa na nei ya mare no fonga muri wai pinchile fa mawina se fulu fa minute tele tu las furma le lua suar ngati fale mau mali atu ile tale tasi ile valu na nei Failo markale no fainga faiva langi leile so fa penale aso atao fa nga solo atu ya ile aso foreile fa pena fo imala so to nai ya male fai ungo le neva yaso pe ona yele long weekend ya mo tato langi leile kale no fainga faiva pe ona ye tato paula vor fautuanga va ile sino fuanga pe fa pela vanga ki fifi ka ki fangoka va ile saunga le mu so se vaenga e te anga I e te fangotai ya ile nei fuvanga ole fiafi Eva mai pea I the radio kasi lima I vakolu amo au ngate le sunga mo E o fanga manu I ululu o la au awa e fafanga I funga o la au. A o le tangata e fafanga I upu matala. O le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tofa manino a Samoa mana tua foi e tau fitau muli le atunu. Ua motu le tinu masala sala. O le tinu masala sala sa sui e siva ai le alii a o lea ua motu. O upu e tau mai ai se mea ua tupu po o se tasi sa pele I nganga a ua maliu. O lea so ma le faa malo mai e paolo mga fatau tupu. Ona ua le no foia le mauta I matafala. Awa ua motu le tinu masala sala ia tapu salaya. E ui lava I pelenga o mafutanga a matua mawhanau. A ele aise failoto I le finangalo le atua. O ia na au maia, o ia foi na te toe ave esein. Ua motu ai nei le tinu masala sala. Manuia lau vaso sau. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Sauia e show, ile siva gogo. Ole mai lava lena, ole au talavo. Fai mai lava lato e mana oile show. Saulo ala ia,
le matu ai so Siva mai i le manaia Alo io fai va o mali e mai le musica Si au tino e va vai e se le mataina Io tango no mea uale olelea Au ele au laiti So mai ai le tuisi Milo lo tino masi ove pe e si Alui lalo e alui luga e alui lalo peise matavili Feliu liu ai solo peise alu ole maligi Siva mai i le manaia Alo io fai va o mali e mai le musica Si eu tino e va vai e se le mataina Io tano no mea uale olelea Se lo fomi, be si vale uosi E la ala a fa sipa solo pei e fai ma oli Fusi ma o la o paga e fa a fesaga i foghi Oia ole au kuoli Wa pei oni temoni Se mai loa I lau si va Samoa Oli fa atau salamaya mai sau noa I lau taga no mea lo sei fai malawi toa Lau mata ata ua toa Siva mai i le manaia Alo io fai va o mali e mai le musica Si eu tino e va vai e se le mataina Io tango no mea uale olele My darling, you still never for I say a tala noa io momoonga Eletio a tala solomona E peo le oti o le malosi o le alofa Ia avea laua fiona Ma baila auonga ilo uneiola Ia avea lava oe Tumu lo fa moe Le forma io le tamanu salu pepe La foia I fogava a tele Kalue oe mole malo meleke Ai o fasanga I le fe au lau tele O le tula fono leke o meteri To ese le tutusa e le tutusa A fai to ese a tu fai ma e le tutusa E sili la o na fa a uma O ata upu e o le amasua Ai o te fa a tali pea I se fua O te popole pea o mana tua Leina na sunga seisi au tupua Baby oe ole ula e se tua E tale tupa e fai o lona lua Awe I tae manua ma Ile ngā luna o na whaafua
tasi na lutia ipe au ole sami toe taiane ipe au wala vai mai wa musule te ine tau sala fa amoe moe nga wale awala ele se a ela male tio tala ele fai so uloto ai tu lo fina ngalo wa mali ela fa alo alo o ita o si unga pepe elo lo lava ile angi ale matangi ai o te pese pe ama o fai loa leo se tu popo se li imaoa ele o ita foia se tangata poto o se aloa ni Samoa a o ita nei lava o si tangata noa wa uma foi ona e loa tio taloto wa malie toi fua teine o meleke ole apo isi ali ini usila e mama ole fasalele wa malie la fa alo alo ole apo isi ali ia o ta fai sa ili ma fa atali tali pea ise aso aeta ta fai sa ili ma fa atali tali pea ise aso Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. Pole telefoni o iwa lua vitfitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole keisile Omega Cars. Ua mawhai nei o na whaata wantu topa pale Digicel i lunga o le upenga tawha ilangi a le ClickX Pacific. E mawhai fo i o na lafo eise leni i le MyCash a le Digicel i Samoa, tonga fiti mawaru atu i le na o le 5 ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fia fo i o na e listalai. Asisiane i le clickx.com e lafo aisau tapa a le Digicel. Pe lafo ai fo i sau tupe i le MyCash a le Digicel Samoa, tonga fiti mawaru atu. Morisi whamtalanga vla au le olua tasi 5 tolu tolu fafa. Olua tasi 5 tolu tolu fafa. Te ofalofale tātou proklame i le tātou tinu o fa pena ona ma o mali tātou proklame ma lole so fumuria ya ma lo fo on sa i nei afia file ua ye tātou i malolonga ina ua ma vai atu le telo fe amunga wenga sa nga pati mali tātou tinu o lise u latu sa fa pena ona nga fa mal fanau ia fa pena fo i latu sa nga fa mal vainga ona tu asina sida po na yu tātou matu ta o tele le vaanga le na i ona fo ia ngaruenga ia ele foi fua sona tau e ta ua tele vanga na o tu sila fia mutatu lo fa manu yanga e tele ia pe a de lingi mai na te mama na tina mo tatu au tatu yele tu singa o ilato ile nei foi vai te mo so fuanga o tatu yai fa talo fa tu foi na te mama na tina to no so se mo tanga singasi o na te mama na tina ma tutua lo fa tu mo o tau ia be se foi na yeli te mai tai fo mai ro fa penana nga fa foi male tau siina o ilato to no mauta ia ngasi so se vai ngala va foi nga leile tu mo o tau mau pelo lo malo se wale fa wina ia o to fe am ngaluenga pe ona masani ai
Whatalo whatu pita stau sa whitaia I tupai whautua li I talataina malo le sui fumanuia. Amelia Mikaele le ngata fo lea lulua ia li I luisa fui mono ayuti na ngawang. Ya o tio tala evangelia alo fatu tio tala whaftaile whatasi mai. Alo fatu manuia tele ia marolonga mpol kalame o le nei fui vanga le fiafi. Ya ai le ngata fo lea o niso ilanto umalawa pi o na maua mali tanto pol kalame male tautua le radio Samoa Sfulima Iva Tolu Amo. Ta pena ni usile na whainga palota. Ki luanga wae sila fia mamalam lama I le tele ia o le whainga tāwa ia I tātou I nei vai teimi. Ia ai palota ma le tutoa, palota ma le poto, ia palota ma le fuilele. Le vanga fa upu fai kako karangoa ia inge usila wa tātou le ni usila fa tā pena ma fa sauni le tātou whainga palota. Tulanga fo I e peo nei vanga fa upu fai e fa penao na la lo fai tangata lau tele. E le patino I le ilato e maumea ma ilato e tele tupe ma ilato e tele businessi ma tulanga fa pena. Ia ai o le tulanga lava foi pe ona ia tātou neve te mo faisi. Taunga tālo soi fuanga o tātou iai. O fai fo isi fai ngatao tu la fono I ngaluenga I neve teimi. Afa pe ona te benefit. O te lo ilo pole ase fai ngofia o to iai fo le namatanga ruenga le neve teimi. Ia salo ai fo ua kuri fo maripovi ia kulanga fo o details ia po documents em fai ona e fa mapopoina fato am fai ona mawasa benefit ele o ilo fo po le ale umi ia ete no fo le benefit se vanga na ila to e ke le ilo po le ale ke le ko benefit mai o job seeker ia o benefit o tangata matutua ia o ke le ilo po ai si mau benefit la ia ia au tulanga na pe le tatou I le ne fuivanga o le a fiafi ia male tutua le radio Samoa Sfulima Iva Tolu Amo male tatou proclame fanga solo le tatou musika sufi floi ina o tolu sfulma minuto na tale o le tula e valu. Shina mabushanga Uavelela olela Choe ficha fo ilea la Taisha ili maloshi Faahaua ua ile na lea Talofa ua ela iloa ile la ua ansa Nei uwai malule talia iloa lana Ona e alule she fai o she chamba funtanga E she imanu ole chau fa anu Mama tu fo ilo wafu Ona e tu sa unile asu ma e ti anu Tawi ale angalele Fai maota soota Ale lo fai mafana fana Oh Tau ulele wa magio Fa afitai ua fa asha Oh Oni ufie tutupu ilangona Wa etalia le nehi fatunga Ole tawi ole anga alofa
e te lama wa tau singi ali mau pa ita lama ai longa fea rota pa usisi pa leo si uti lama hulula ai ua wheloa I ile amatui se ua I fo mai lupele fo angau tele sauni o se wheloa inga sale ma fau fauina awa e fau ile ma aile la leo fōlinga o le lupe sa olo mai maunga le wai fo mai matui lo ulima a o a u e pei ua fe tu laina tau dia le anga le le a ua o pale la pei puvai le a ua ngangana fai maota soota ale lo fai ma fana fana la ulele wa magio fa afitai ua fa asha oni ufie tutupu ilangona wa etalia le nehi fatunga o le taui o le anga alofa o ni ufie tutupu ilangona wa etalia le nehi fatunga o le taui o le anga alofa Mama se avena
O nai leo leo alai doa I le kui kuina O tau wala la whana Ai a tu susuena Aua e o soilo wita Ai ngalo ia o elei o whipe a muro wena Awelo tofi e tua e amafua matanu Me fua ma o sarona Koe o le puna le panona I leo leo e o Samoa Pei pei a o le nai Noa lau tau tonai Leo tia whai papi leo si o tofi Ele so so fua o le sami Sei lo mai anima no si o le matani Mawa tunu kule e a sei tui o le fetine ai Mama se a venga pe a ta pulu pulu I papatasi Mawhiawhianga ma le penino tia whau. Ina ua te 15 minuta na tāne o le valu. O le tami masani mone e tātou whaasilisilanga whalau e tele lau tenu mai e tau nea whiawhi. Ia ona whanga solo fo ilo le tātou tautua me se le tātou porkalame pei ona masani ai. Awane ngalo sau lo mingo le tusi o le songa whaatasi ma le lolo mingo le wau filifili. E mawai whaaru pengo Samoa e si sifo tutuila mamanua o nisio tala tu o Samoa ala ngā upo le matai whaio le matai le whaingo le whaalavilave pe o le whaapuiponga ma liu o le usio singa o ainga fesila whainga o polo si I whaaloalo whaalanginga o le kalesia ma le tele o le ngangana whaalolonga fitus furu tā lalo na tau. Na lo ofisa lawa Radio Samoa le tolu pātolu ono Hopewell Avenue Manukau e te mauai. Mo nisi whabatalanga wala au le lua no lua tasilima I vatolu, lua no lua tasilima I vatolu pe tangai ane I le shop Radio Samoa.co.nz te whaima Yesau Oka o a tātou tusina. A fio anga pua pua savai. Ano foia fale mua fale va ai ma fale seu. O tia mawalulunga o na whaapea leo upu. Se ualilingo le fongatia ua pau le tua vao ma fua malu. Ua tangata loa loa le vau filifili ma le asa asa ngata. Ona o mātou whaatu lou lea Samoa iau pa ia sau ngata o le ale o ieiso mātou leo tulou na lava. Ai whaasino tonu le nei whaasile silanga I suli uma o alo matama whanau le afio anga pua pua I savai. O loa lala ma pāpaa au I au kilani nei ma soo se tasi e fia tongi sana maa. A wālawa le wha mai moe o le toe fausiaina o le maru tāmpua I le whaka sai tu tonu le tātou nuu. O le awhai le whailo inga le Otara Art Centre a so tolu sifulu o me lu o luono. I le tau le tasi le awoli se ia pa ia le lima I le awhiawhi. E mana o mialo awai mai tātou swala o pule ma whaasoai. Lima se fulu tā lala restala mana tua mai sau la fonga o wale tau a mataina. Ole nei wha moe moe I le ava ma le wha lalo tele. Wha moe moe le auli atu le naso tupoina, tātou whenua iai le lofo le tātou matai. Wha whetai sa inia le whalau tusi ma le laulau le maftanga, o alo matama whanaua pua le tātou wha sila silanga le na I le nei a fiafi. I tū malo si umu. Wha tolo watu Samoa le au mamala. Wha tolo fo I pa ia o le tala le leia au kilani nei, tolo na lava. A o sina wala au wha alo wha pitoa mo le nei tū malo si umu, paolo mangafa ma so o se tasi e tau mai le nei nuu. O le pa ia sa tātou fono, mo le tusi,
na talo sanga mai ai le ekalesia i o Piha Worship Center i si umulava ma le masefeso swani tauseleni ua loa lea wha moe ua lama wha wina le ngā luenga o le mota o le tua o le whaife au tiu lama maunga tai mai vaie pa ia lava le i tama le fale ia teo matuia le matua mausualii sa fuiane ma fale ata lau feta lainga lutu fale tua a fiafi le lei sui whaatau whaife au feso soani mano yuelu fata si manu fale tua muri a uma tu puola i tula o le lupe whaalele o lupe whaalele uma ia o le tolu e tolu o si umu o le tula e wha i le a fiafi le aso tona i nei tolu sifuruma sine limalu o luono i le lao o tu uu tula pou tātou te a mata ai le talonga pinko pe ona tasi i ai le wha utanga i le fono talu ai nei ai sa wha le tonu feso ta inga wha salalaunga e 5 pieces ale mata fale wha tasi ai malau malua fiafi wha mole mole wha malostino mole tātou wha malostino toi pau lava leo le tātou tā mau loa le whao tulou e le to iei se isi tala mai po o talatu wha moe o le a tātou whero iei le anga le leo le tua wha whetai tele mafutanga malai malu whala lili ta oto ia wha ngaru le whanti au pa ia sausaunga tā Samoa ua ta oto a o sianoo e wha sino tonu le nei wha saralaunga i alo matama whanaua malai malu whala lili o lala mapapa a au i au kilani o le a whaia se tātou whelo inga i le aso to na e suma le tolo iuni le itu lai tasi whaia le atu es fast food mal tasi Carol Kio Drive Flappus Almaston i manukau a fifio mai tātou swala o pule whaatasi lo tātou wha moe mo le tausanga fau whaatai o le tete i whono male laulau o loo sainia le tātou wha sila silanga le na i le nei fuivaenga o le a fiafi. Even with the best intentions, work Paulana ne tātou whaasilsilanga leo tanu mai e tau le nia fiafi se uko sa ilia kurvaenga le po i ni se tātou whaasilsilanga pele ai ni te ua tātou tala me whaasolo le nia fiafi ma tātou musika ia ai ni se tātou whaasilsilanga o tutoe mai e tau se uko sa ilia tula le vaenga lea ia po i se tātou whaasilsilanga ia a ole i mai ia na i vaenga pe o na ia ili tātou tautua Ya na Paula na ne tātou whaasilsilanga leo tanu mai e tau ina wata 10 minuto na tālo leo le tu le valu ya ma le whanga solongo le tātou porkalame whatalo whatu ta ele to le pai ali pele ma lor se fumruia ya le ngata folo niso i lato pe o mau ma le tātou porkalame i le nei fo ia fiafi so ia ten alo whatu so Say find myself to I fear lo alo fa valea ua e tu yo totoga o le lavaola e sililo mativa Tamao ainga Serilio ivanu Sasalama imoau Saole taeao Uatafia saoloto Samilo
tau ia mai o lau filinga ua lava ia lea o te aulugu o te foi filenu Si fonga matango fio le tamaita ia e vona le ngata fole so uso ia tan ioi o se sele kai mi waka ile pese e o le kanga o se uso le fa mu o ia e ka ile next door ku ia ku fai ko ala kama ano vatu so vataile mafuta malene mangala fiafi ano vatu manuia ia lau tapo inga sole o le ngalo ia uanga ngiri ka alonga ea va mo pe ka ko wa ese ka ko kami mauskari va mo pe ka ko ai ya wai mangingo fu ya ma ro puru ngangi e ma ro ve an puru ka lo nga maka ya manu ya la tapo inga maka o lo fale o kia fu ke fa la fale le si inga na ngai o le malu lu ka lo le ka fa talo fatu a Cecilia fa tele fa tsimale ne ya fia lo fatu manu ya ne ya fia Oh, my nephew, if a party, oh, nephew, if I am away, what I was so in my CRC, oh, let you for Amatala, oh, Talule, Alofa, don't I
Na i whaafifianga le nā mai le Old Pan peo na ia le nei whukvanga le fiafi ia ma le tautua le Radio Samoa se furulima i vatolu a mo. Ina ua valu minute le ua te aile tu la e valu. Ia ma le tātou por kalame peo na ile nei a fiafi lo na solulu. Patalo whātu ia tira se ene i lunga mai o le tātou YouTube channel Loto TK ma loso i fumanuia Loto. Alo whātu whātelu whātasi mai le nei ia fiafi a misio tātou musika so fifiloi. Ia pe ona ia le o ngā totono le neiva yaso te iloana la e fu le ala e whatel tali le teimi o le tālonga o le State of Orange tasi le whai e lunga i sini ia to tele fu ila tu whapenao na mai moina le tālonga ia ma fu ile tapua ia lo whaiva tama whanau Samoa lo tā alo ia i aune ia lua au se talia e fo ia na yano Samoa lo ta alo mai le Queensland Red ia fa pena fo ia le au le matua blue le okay kama ia ke ori wa le sama lo tu au te sanga le tene ia sa ku faia fo ila mako ia wa umara na te sanga wa umu fo ina te sanga ia matulanga pi ona ia le lau kako me i mal tau sanga nei. Ile tālonga mo mua le awhia le poa nā nei. Ia ma tūlanga o whaafia fianga. Ia, tero ilo po oi lau au nei tapuai. Ia ai tau nei ia manuia lau tapua inga. Manuia lau tapua inga ile nei fo ia fiafi. Le alava le au le nai te tapua ia. Ia, tau nei ia manuia ia lau tapua inga. O le nei fo ia fiafi o le asorulu ia la tau talonga mua. Ia, ma le State of Origin na Ausitalia, ia ai tuli mata ia to telo tātua la lampapa au. Ia i nei Ausitalia, ia whapena fo i nei New Zealand, ia maso se atunu o le nei lanolangi pe o nei iai. Pa o le mea awha pe o nei te sau ni fo le mata talonga i whalo sau o po sau anko po sau anti, ia po sau kāsengi ia po so sistrana ia ia ma so brother la makala fa do iwe e singa pepa masi singa keke sainga singa koko Samoa ia o singa fangu susu singa suka yang aru le mo nga vele mangai o la wat mela le o le umangi o le ka longa fe inga le au le ainga le kia maka e maro la au uma ko le suka uma le koko uma ko ma masi ma keke Ama ada fengo oi. Wa malaga atu ilu ese e peo se vai ona a atu sa ailo unei ola so utoi pa iatu so sogi mai le fetu tai ala susulu anelo malama ele mafai ona galo nayo ingatausa
Lana. Tunga wata la ulu mal pesel 5 stars. La lupe ua lele ia o mai le so ke lo lopo feri kula no langi wo o yele lupe. Yo. Ai talo sia o lo mo pele lupe le fia ma le oli le neiva ngale fiafi. Fatalo fatu se uso ya mwana Ponenski le mafuta mai. Ia, sa ola o make uso. Halo fatu mwana. Fatel fata si mai tina. Ya awar wakula kamanga bon banga o mai. Ile ngata fele se uso ya ten oko kai se manga yora kipo kikoko. Halo fatu so. Manu yele tapo ingola au le nei fo vanga le fiafi. Tali ele tanto por kalame ma au na le tua ya pe fatonu le tanto por kalame le teme filfilinga le nevanga la fiafi ya a to itonu mai ya ole afa le valu la fa pena na fa nga solo to le tanto por kalame le na ya ai a fa si to le titi mai ona au na fa fenga ya pe tonu pe le fa le tanto por kalame tanto weva pe le musika ya fa pena ona fa solo mali e foi fufaga le ngato ila to pe ona fenga mga luengo le nei ya fiafi. Tolo impatalo tu male peli sulla mai bolino e tai tu pito ia pia si o utaula manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o petu o le lani Sulungia ya umasia uhani a omasa balibali le pasina se Yesu solo ya Samoa no uatulu se ifai mafia fianga ye mama atene matama Olo sisi vai ma pepese matata la tulele a omae mane ilano ole ni na o masia ukele for infama pei lesi tau langa o sabone ai mana tua pea o polu ole ingole o su o moto ele mafai nanga o nangalo le tape mali o mai singano no ai tine matama yunga lona awala lau papa le pasina se Yesu solo ya Samoa no uatulu se ifai mafia fianga ye banga atene matama Olo sisi vai ma pepese matata la tulele a omae mane ilano ole ni na o umasia ubele
Wafa apea ona lawi loa Ile lalo langi atoa Walai ona to atele Le au mai mo Ia Samoa Le masina se I esusulu Ia Samoa lo uatu Se ibai mafia fianga Ie banga atele matama Olo osisiba hai mapepese Matata la tokulele A umae mane ilano ole niu Na o umasia upele Mane ilano ole niu Na o umasia ukele Si ufonga matango feeling now Lady Kiri the man Ya malpeselina Ya tolo I matau tupe o nei tatou whaafiafianga Ole nei fo vanga la fia fima le tautua le Radio Samoa sfuli me vetolu amo e ni so la tau le silingia mai au. Po a passportia fake passportia no ela woli ia o Vietnam. Ia wakare fia karangoa ile namta upu na wa sila fia umare tatu tinu a meso ila tu lo fa fonga matulma ia tuli mata ia tatu news ia meso le tele. Ia o fa matalanga I lunga upenga ta failangi. E tu salava pe Fasa le tatu tunu ma so se tunu le fainga le mele nei o fake passport. E ia le au wala ma faio na fai le tangata Samoa. O fuka ka Samoa I kile aikia. Ya, talo wai nei ia. Le na fal pui se tasi o tangata na sau ine inga ruenga fa vai taimi. Sau ine inga ruenga fa vai taimi ai o lo o iaio na morianga I Samoa. O le mela na tupu na whao ngai le ni le ingoa ma le sofa na wolo na uso. Saua ine ni usila inga ruenga whao vai temi. A o le mea na mawai. O le whainga o le stala mo le palota. A vaile mka ukia. Luna winga. E iei au wala ma ila te wolo no nofo I matanga ruenga nei. O mea umai mawhai ono le malosi o le tupe. Ava pea foi lao ni fake passport ia no ela wali elo no winga. E lo ingoa fo ia o lai tonu passport pe afa pea o fake passport. E maso se tunu la vola nei la lang e ia na tu la fono I tu langa tau passport. Na tupu mai lava le meo ka fa alongo ia ilaso. Mo meo passport pe pelo passport fo ie fa o ngai nung ingoa o tangata o ainga. Ia mangisi ngoa ke sao I pe afa pe wa soli tu la fung levo ke fa fonga mai ngi ai le lopo se ngo se fo nga sa wo ngi usila le lopo se ngo se si ma se sofa nga wo se si le ke kami ngi usila fa ia tu I fo olona winga e iai awala le sam se ke fa ia ku fa mai po ai ale polo fesa sa fa ingi ofisa mo runga E pingi ia le kangaka whai maumanga la le ngasi. Tangata Samoa e tele aikia. O fake passport la ia no hina wari o fake passport Samoa. Au leo te tau mawhau. Ile au wala e sawa inei I New Zealand, alua I Australia, mingoi ai roi Vietnam. Maltala le fa Leo te whai tau atu ai, o la wuri ia ngā whaingaruenga o mai Samoa. E ele si ka rento le whaminga whaingaruenga ele si ali. Ia. Ka ilo la ia. Maor kele ngā au wana le ngā lenga. Ngā mai kako ingi. O le si ka ngaka sau mai Samoa o whalang sisi ai o mai ngewa Francis. Sau mai Samoa o Paulo ai o mai ngei o Paul.
Ke ia whapipi ei pōr o make. Ia ngaru se sea ia le whapenga. Sorry. O ko inga mena whapena le tupu ne temile nei. E risi ka mai kainga sa mai sa moe ngoi angi au mai ngewa. Mo ania. Ke ia le ania. Sa mai sa mo angi au mai ngewa ania. E iai au wala e mawhai o na whai e tangata na. Ina ia maua ile mea le mana o iai. Ia. E ofo i mengi o le ua laki nge vai kei mi ua kele mia masingi ua whaonga ina e tātou. Ua maua ile to tele o le au fake. Ia ma mea hewa pena ana whaonga ina ni vai teimi. Ia pa ole mea ia manuia ia ke le lopo le arku inga whaasalanga o le a moe ngai nge ia ka maiki o le tātou o tinu. Pa wana lo ta ita whanonoanga fo ilea. O le mamao le moe o i whaho o i leo ti leisi tangata Samoa. Anga ka mai o sesi ka ngaka wa kau whio lolo. Sao mai Samoa inge ngi usila i au se kālia i Vietnam whao o i ele maliu mali o ti i leisi tangata Samoa. Pa wana lo ta ita ia whanonoanga. O tau mai ai i le ai o ngi whai ai ola o ngi ka maiki. Pio nau tau o le tala momo pawa le meo te a whano noa i fo i o nai mātua. O nai a inga. Tu lau suafa wao ke vai a kui suafa nei o ni suafa maururunga fo le tātu o tinu. Tangata o suafa e tau si a inga. A wo mai ala ua rii e lunga ku i lalo. O me fo ile ta te fautua tua ia ila tau wa umana wha suafa matai. O ala wau me whaiso se me te ia mana tua suafa matai o a ingo suafa e mamalu ma suafa e pa ia. A ole ke leo makai o ke vai ingi sole. Nga le valu o loka ulu sole mamangeso i maloka papa kua ianga. Fea koe foi. A suafa matai le fe wai makangakangi e lengi ka mai suafa. A wapera wai whaafonga mai unau wha suafa e se suafa o siau ainga. Tautua nā maoi. Ia e pui puia ma wha malu le suafa o ainga. Tātou tau avea i ni vai taimi. Ia, ora si ka ngaka ola se suafa. E lau lawa vale mai lungo le Facebook. Ola ngi suafa. Au le ma fau ie makau ki e lungo le fōringo le api. Hanga hau le ai ngā le suafa mai. Koe ave e sir suafa makai. E makau kia. Makau kia le nevai taimi. Luas Foliva minute o televalu. Lo fa avalea Safaya taupu manamea Wana oloi mata Sa osu e unai So upia fianga Lo fatu watae Wa o misia
Whawhiwhiangara nā marsunga ya Petiki, le nei fwoi wanga na fianfi ma le tautua le Radio Samoa se fululima iwa tolu a mo George si lata. Whawatelu whatasi mai le nei wanga na fiafirunga le tanto YouTube channel. Yes, ei whaasalanga whapena le atunu le nei. Leo te mana tua masalo le o whaisi lewa te lena o mata I se tasi o live. O le wali I fwoi au se tari, o tangata au se tari a le a fie I le vaianga le I atunu nei. O le tenu la le sa fai el fasalanga le o le tu lo le fa fonga le tenu o le sisi o le wa Cambodia. Sa o mata I le aso le nai le news. Mai au se talia ono o tama whana o tolu. Sa avatu ia mo meo kokeini tu tono le atunu. O atunu nei e makua I sa kapu meo fuala au fasaina. O tu e tawa lo mafawina ua a maile komenia joti sao. O tunu ne ye fasalanga whapena o sala I le oti. Ia a meisiala ia soli tu la fono ne ye luol fasio di tangata. Tulu whafonga le tunu mafuala au fasaina. Ia a paule me talo sia. Ia ka ilo ie. Te ilo ie. O tunu ne ye faisima ale o tu la fono. Pe a soli tangata ia tu la fono whapenei. Uilea, luas minute o na tano leiva. Whatalo whatu ia mai awa te tu ave mano se fumaruia ma futa mai au se talia. Mama le alo, mawai ale olai wow. Ole taliton, mawai ale olai wow. Ole taliton leta mama le alo, mawai ale olai wow. He a otonu ile langi, ole a osavali ai, ile olai wow. Matenu famalo faula, fapale akule pale ole ola. Paleo leola, ileola e fava. Do you feel my hallelujah? Do you feel my yes? Do you feel my hallelujah? Oh, do you feel my yes? Do you feel my hallelujah? Do you feel my yes? Oh, ma. Tawatile la lolangi. Atu male fama oni tola fio ma Yesu oh ma utawatu ile lolangi tola fio ma Yesu oh yole atua faiva vega oh yole atua faiva vega e matago fie e faiva vega oh yole atua faiva vega hey he is a miracle working God he is a miracle He is a wonder. He is a miracle. Hey, he is a miracle working God. Hey, anganga wa awina mai. Hey, anganga wa awina mai. Talia ete ola ai. Le anganga wa awina mai. Le anganga mai. Hey, le anganga. Hey, hey, hey. Hey! Apio Yesu le langi Auina mai Bailana polo ai Auale tua Jerusalema Seia e maua Na touoloa Failana ngaluenga Oria olea tua faiva vega Oria olea tua faiva vega E matago fie E faiva vega Oria olea tua faiva vega He's a
lena o nai whaafianga lena mo tātou le nei fuwanga la fiafia a o Italia i le tamia a mataia le tātou tālonga State of Origin le numela tasi. Ia pe ona yele nei vaenga le fiafi ia malau au le nā te sauni e tāpua ia le nei pō. Tālo sia ia awane e palau vale ai a. Wa o isi o kā kouso le whapenga, so le ko inga kapua i a. E kapua ia i karo fu le kongolanga au ke ia palau vale. Ai ke rea langa a whaonga e kākou palau vale pālangi, a wha pālangi, iyo. Ia ai ke uwha meile si profesanga ia ke au whape ke palau vale, Piko e siringa maku ia mo palau vale wha pālangi. Rongo winga la, a penga ke fu, ke palau vale ringi po, ia ongo sai. Awa ke palau vale langai ke wakongi aku ko inga se puki e wha le kongo inga, Ia o ngor kapo inga o lau au me seo tūlanga pi o nei ia ta longa la kapi o tātou le nei vai teimi. Ia o le tūlanga le nei ia le nei vanga la fiafi alo e se tātou mai mele upusa. Ro ia ko ke vai upusa. As ka po i va le ia tātou au. Ia bale au le nei te tāpo ia le nei vanga la fiafi. Lemas furu lima ilantou o mōri eina. Ia i o sofa inga leo. Ia au fiai malei tu pao tamaitai le e umiaina lea ia o fwana au whaasaina whaatasi e male maurana limas furu lima i la tau se furu walu ia tausanga anga il fast furu tolu tausanga o se furu walu kausanga fela i se furu walu kausanga ke mingi o na ia onga se furu walu tausanga fea kui fo se furu lua ia tamaitai Oka e sole. Ia ile vaor se fulu ono ile lima se fulu tolu tausanga. Fea o se fulu male ono te mili nei. Laia onga. Lona winga. O se fulu male valu tausanga laia onga le kemi masalo la ua lunga kolisi. Ia pe la tulunga le NUS. O se fulu male ono te lola lunga le college le te mili nei. Ai kakova aile ia onga ia fea kamaia. O le awa o ina o le wha tau la isa. Alela sa il tanto reporti limas furma le lima i latou wa moriina e leo fa popo i mas furma le lua le tu pao tamaitai matina matamaitai e fai ole alu le kupa le a malu so le ale alu fa le kupa vai le fa mai ari so le maka ukia so le al me mongia ia wa kumu e fa pui sa mo le au ai esa o le ai maua i latou o lo fai pea. Ke lo por al pasengi la wa ia le au kule ai sai sa mor ke milingi. Ai le lua mai aso talu ai nga nginga i New Zealand. Le New Zealand hero. Le moli ai o i latou e to lima. Masalo pe o vatu le to lima. O i latou sa whainga ruenga le correction. Le va ia whare pui masalo i manukau po o Mount Eden po o i pale molemo ia po feisi ka le iloangi si whare pui. E mafua mai le latou whaatanga ina male ngā kua mea ia i latou lo whapenao ne tutono whare pui. E iai kere fongi iai fuala au whaasaina iai maruanga manisi vaenga. A o i latou nei, whengaruenga le correction, o i latou nei va aia tangata nei. A o lea tau solo mua mai i latou, le soli o le tū la fono, i to tonu o whare pui. Wa mai maulanga ruenga. I lau tilo atu lai ai latou ia le lua vea so taru ai sole. O kama foi ma le kupa vai. Mai maunga ruenga, kuru mo wha masingonga a wha maungia o na winga whare pui. Talu ele le manga whangafa le leo le mawhau me whai. Ta ua tele wha mauni mene o ngā ruenga. So se ngā ruenga lava lo e ngā rue e ta ua tele lo wha maoni. Iwe. O le mengi o wha maongi e sue ngata. O le whaingo fia ia. Ar ko kero kako. E le wha maongi ngā ruenga sori. O le mena te tauna e wha maongi e lango ina e tausi e lo wa inga e tausi e lo whanau maro to rua maro tu a inga ato malava fe soani mea whaia re kalesia. O lau ngā ruenga. Al to tele atato o pase e i whainga o ngā ruenga. Whea koe foi. Le lau o mōri e foi la mai e kanga ka whinga ruenga New Zealand i nei le correction. Talu ai ole le wha maoni le whainga o lato ngā ruenga. Au tangata ni tatau
ona whaamarosia le tūlafono. Ka kele i o ai se whalepuipui, ngaro ka kirikira koe ia ka whalepuipui. A o tūlafono so se whalepuipui e sa ai me ia avi kokong, kele fongi. O alawa me e whaasa. Ia, vai i whalepuipui e ngā i e mo meo whala au whaasa inga. Ngā i e kele fongi. Po angi si me bo vaku i ei, po me whao ngā ina le ula ina o le aisa. Ia le lau mai mau inga ruenga ma tuli e mga ruenga talu ai. Ia le whao ngā le leo na mawhau whaatasi ai ma le wha maoni le whainga o ngā ruenga. O le ala bara koe ngā ruenga ngā ke ngā rue e teimile nei. Wha maoni e ngā ruenga le nā. Iwa miru tana tale o le tulaiva. Supulanga le malama esuya ilolanga epupuna ilolanga epupuna ilolanga usubese
Elena onai vivinga le na le tua mo tatou le nei foi vanga la fiafi ia wala foi ia tatou malolonga le ngata foi le ona I whaafifianga mo tatou ia pe ona masani eile tatou tautua. Le ua longo mai au e ana au ona whaafianga inga ule mwhaiona whaatanu ina le tatou porkalame le nei vanga la fiafi ia ono lo ia inisio porkalame whanga solo pe ona iai. Ia lo winga le atu tali umai ana au ona whaafianga inga mo le tatou porkalame ile vai aso a saupe a tatu o lia tuai e siola ma se malosi ia mai le tua. Fatalo fatu ia ta ele tole pai ali I malo le soi fumaruia, fatale fatasi mai le nevanga la fiafi ma le tatu porklame ia o musika su fifloi lungo le tautua a le radio Samoa se furulima iwa tolu amo ia pe ona iai ia le tatu porklame. Alo fatu foi mo ila tolu fa pena ona whaafonga mai tono wharewhengaruenga ia alo fatu ia te otou fatale fatasi mai. Ia male tautua le radio Samoa sfulima iwa tolu amo ia au whanga soroi pia tato porklame o le nei fo ia fia fialona so lulu ia me se foi la tau nai whaasau ni ia le tato talonga ile a fia nane ia manuia le tapua inga la wau tulanga foi le tau ni ia tato mantua le no whai atu o te upuleanga le teimo talonga fia kere ka koe upuleanga kei mo ka longa ia mata na o ema nei o te fai upuleanga le teimo talonga o ia tamiti tolu minuta na talo le tulaiva Fua
le mafutanga o emau o emana tua maita o tu mawita ilo fatu Boma tate tala no ai Momo sao se haso tato e fiava ai Usue e fuli mai lo tua la upele o tele tu na oe Tamo sao soni o lau fusi I amana tua Usue e fuli mai lo tua le polonga tale lava Afai olea la upele wala malena Afai olea la upele wala malena Le fano ua foli mai O hiawe lo ufatu hulu fiai Lengao sa wale mafaina tini lufia vai Afai wa e fuli tua mai Le fia wa ina vai vai Usue e fuli mai lo tua la pele o tele tu na oe Tao sao songi o lau fusi I amana tua Usue e fuli mai lo tua le polonga tale lava Afai olea la upele wala malena Afai olea la upele wala malena Afai olea la upele wala Mako ke pepese Mane fai tete Ua feel ile menes Le sili sili ese Ia e fo atu Le la lo langi Awa e paia E paia
sini ese ia ifo atu lela lolangi awa epaia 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 awa epaia epaia letuale tolutasi epaia emamalu esilisili oele ali epaia emamalu esilisili oele ali eifoete oele langi alalanga lelalulangi epaia epaia eifo lelangi alalanga lelalulangi epaia epaia emamalu esisi oele ali epaia emamalu esisi oele ali eifoete oele langi alalanga lelalulangi epaia epaia eifo lelangi alalanga lelalulangi epaia Bye, Daddy. I love you, Daddy. I love you, son. Son. I love you, boy. Stop crying, son. Daddy, I can't. I'm hungry. Yeah, kami tawa, baby. Yeah, bye, Daddy. Bye, baby. Bye. Bye, Daddy. Bye, son. Bye, TV. Oi, Daddy. Bye, Daddy. Bye, son. Bye, Daddy. Wala na ba? Wala kayo yun. Listen niyo mo sa wakarani. Wala na kayo mo masabi. Ya? Wala masingi. Mami masingi ya pangyayari at casino. Makanya wala ka rin mo wala kaunan. Usu liao, usu lepo, ay faano iyo ito. Alam niya nga yung soy yaman po. Waya kaya que usu liao ko usu lepo. Kini ikaw ka na ako ay siniya ka. Ang taon niya mo kaya que o ako siya sa casino. That's all. Ona mako o kamalo vale kamalo le tulongo. E kere ka ngalo o wafu ako. Vai al kusero kinanga mai alo en mumbia. O kusera.
O le mena le oki le fa ku ya la fa sa mo le wa kasino. Ele senya na ku si mai por ko ai ngai le oki nga. Mai te lo nga le de fo ki oki au mesti. Ele va pena que fa male valea. La ade la me do que le vai mesti. Abai ke me so o me winga por pananga tanga. Oleh si le nga lo bele fai. Wa o ke bi le ku fa ka kamale. Le ka ni mo fia. La au tanga le ya se ta ku ina se ki umar kale de ku ko umar. O fa ya ko le mo ko la ku ne ai kama awa. Kami ni nga ngai ke fadi ma so le fadi me o nga le nga ai man wala tu. Kama fa ko. Sau lo ko le sang me ai so le ai ku. Ni me fa te. Wale kasi le lua me fai painga. Wale kasi le lua. Le nga kusi mai lo kina e ngumia. Bidi mai lo kama e hanga pinga telefon. Ada kisah kesini. Kele mania fa pera ko ko ki mai ngai. Kele me lo ke ngalu po, halu ala. Ya. Kele fa mal vale, ini ngau nga ke fenga dia, le fo ke fenga ben. Ele osehan. Le sueño la mujer ngale sueño. Kamu waka ngofo mai. Le fo mo mai ko fa finge mo mai ta sao, la waka ape. Le anga no leo. Oi ola ka ape nai lo leo ai le ola ko so ngi la pa to lo. Ai me mai lo el fa vale baleo la ko fa finge. Oi lo la ka ape nai lo leo. Ele se lo ka ape nyanya. Olo wa leo yang ka ngofa, olo leo ale malo boy. Tua
Lewa tula male tātou te mile wati le nei a fia fisifulu walu minute wa te aile tula iwa. Whaatalo whatu te o ti asi lata whaatel whaatasi mai lungo le tātou YouTube channel. Loto mua valo ia all the way from France. Talo whai loto mua alo whatu whaatel whaatasi mai manatu na manui o tau nātu nuu tau te au mawai mo tau ngā ruru ei. Ia whaatel whaatasi mai le tau tua Radio Samoa Fulima Eva tolu a mo. Peni mala lua iwa alo whatu lungo le tātou YouTube channel. Langata folo ta ele te ole pai ali pele so ifo maruia atano fatia faleata so ifo maruia le mafuta mai lungo le tanto YouTube channel ya langata fole Selina Siosi fa tel fata simai ya male tanto por kalame musika ya mo fo sinte mita nei pese wana itamama na tina matua olo ma o male tanto por kalame ile nei fo ya fiafi sala lo falali li se wo te ia no owata Atuanga nei o sintomato. What did you steal? Sama okule mayoe
Whawhiwhianga ia mai le au whai pese sia mātou e ka le sia nai papaloloa. Ia i nai papauta. Pi o nei nei whawhiwhianga le nā mō tātou li nei whaenga le whiawhi. Ina ua luas fulu walu minute le te aili tu la iwa. Ia male tautua le Radio Samoa se fulu lima iwa tolu a mo. Ia ele o te maona whamata filolo le tātou porkalame. Ia e tātou wanga ilo e whapena ona mai mua mata le tālonga. Ia pe ona yele nei vanga la fiafi ma le tapo inga o lau au. Ia kalo sia ia manguia lau au. Ia e alu ke whainga ruenga. Kalo sia fo ia whaia inga lau au. Ai ia malosi pela usu le aso a tai au. Mai leo mai aka maka alo e kokongi la rent. E ke alua e kokongi au pili. Ka fio lai. Sa fai o la umiti. Ia oe la upele si. Show you
ona tala solo ona le mawhai vai tele na tini o le alofa. Le wila e ua e motu tasi, mana tua no si au kapani. Manu o le tai ala ua tau sani, o sole na sulugi le lalonani. Sauia o e la upele tofa, awala vane I whangaroina. I mea umala wasata whaia, talua I la vale nei masalina. Tumaulo whamaoni, Nawe mausea o ile oti. Ola walofa, ola walofa, tofa. Sia te whatua momomo, pe awa ai atu I le la ua motu. Ai au no whana whai se atu manga, wapa solo ai o te mawhawhauna. Matau su e mari e o se ala, e mawhai ai o na matala tala. Se tasi ua pele I la ua nanga, Watoa nei ola se pulu tau sana. Sauia oe la upele tofa, awala vane I whangaroina. Mi mea umala masata whai, talua I la vale nei vasalina. Tumaulo whamaoni, Yoe mahau se ia oi le oti. Ola walofa, tofa. Ole afi ole amanua e penia tuga piti ole apaia. Pe alu e te whape no pohi le whale, tau lava I na whangalo waloahe. Tau la I ala upele siri e la ula whala no se ie. O la upele le kulale, tofa toi fua o le au fo ie. Sauia oe la upele tofa, awala vane I whangaroina. I mea umala masata whaia, talua I la vale nei masalina. Tumaulo whamaoni, Nawe mahau seria o ile oti. Ola walofa, tofa. Radio Samoa. Taslima iwatolu amo. Sunga o whenga whakau e lo kawa le whau maunga Max Ila. Senga o ka amilo e o kilani. Mo koe foi mai lava I o tara I le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa o kawa. A ole me piko sidi. E ngā le lua li maka ladwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te moa I ta wale ma pa o tau ngofie ia New Zealand antoa. Mo foi se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta wale ma le telo isi au onanga. Warren of Fitness I le na ole se fulu tala pia I wha I lo ieina e wha afafonga le Radio Samoa I nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Wala lo le Tire World and Auto Limited I le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia.
O se tala fia nei Samoa, we nei se tautua ma se unanga family noto mai le kampania le City Car tua tu si tasi lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa ban e o foi tatu tawa le laiti. Tadia foi la tau fa le tonu tongi e talafo mol tatu cashback. Ama tatu lima se lausi aga ia tu le lima fe tala. Fe so te mai ungia Peter Pernanto le numera o lua tasi o walewalu fitu lua. Pe amana mia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. City Car done and said. Le watula male tanto temi le wanti lus fulu minuta na tala o le se fulu. Fatalo fale tanto por kalame ile nevanga la fefia le vawa li I faifua. Le vawa li I faifua, ya, alo foi faaftaile on sa ile ma eva mai I waipaua, ya, o lo ngā ruenga fa vai temi talo fai, lo fatu ya seve mapeni, ya, se upule le ngata furu ilato umalava o iai I le ngā ruenga fa vai temi. Alo fatu mo o tau, tau nama o tau tu saunga le mu, ya, ma fai fa leo tau lava o maruru, leo tau tau mai o maruru le atu nei a meise lava no fuanga maura lalo nai tu ti ai e fa ingo fiona fio tau ti munga a meise o le lolo vaia fa pena foi ia ma le maruru pe o nei ai a lofa tele mo o tau fa tele fa tasi mai ia mana tua lava le tau saunga le mu mana tua le tau saunga le mu o tau maua ina ia mo ngā ruenga fa vai teimi ia ma fa mo mua le tua meise o nei o tau ainga ia pe ona tuua e tau ngai mai ia wal sa ilinga manuia mo nei o tau ainga ia ile nei fo ia tunu alofa tele mo tau le vawa li faifua ia a meise ia fa tano fa toile tanto por clame ia ile sunga le teitai seve fa pena foi peni ia le uso ia se pule mo ila to umala va mo le tanto por clame alofa tele mo auto. Of the road we see together, look at us. Of the road we've been through, look at us, still other. If you wanna see how true love should be, just look at us. Look at you, still pretty as a picture. Still crazy over you. Look at us, still believing forever. If you wanna see how true love should be, just look at us. Leone, oleto afa, fe fulisai, fisaga. Efama lole laga ali, ifuga ola au. Ile manava olele tali ulo imata e fa pena le loto wakausi
Ya nai besenga na mo tātou le nei whanga la fiafina o te 15 minuta na tāle o le itu la se fulu. Tāle tu la fulu ia o na whamatafi foi leo le tātou por kalame. Ma le tātou tautua pe o na iele nei whanga o le fiafi. Ya o le tātou por kalame. Auro whate mo tau umanawa pe mauma le tātou tautua. Ile nei foi a fiafi o na solulu. I always remember the song they were playing the first time we danced, and I knew as we swayed to the music and held to each other, I fell in love with you.
Ole tawalunga na le tanto por kalame le nei fuvanga le fiafi ma le tautua le Radio Samoa se fulima i vatolu amo. Ya, ma le tanto por kalame pe ona yei le nei fiafi lona solulu manatu fa mariina lo finangalo. Ya, nei tanto musika su fifiloi su ye fu isina fa fonga le nei po. Ina ua le mfaiona fa tanuina le tanto por kalame pe ona le tautua ana au ona fa fiangainga. Farai tanto le vaya sofo. Ni lo famlanga le yo le atua. Ya, ma por kalame me se fufuanga pe ona yai le fai unga le nei vai aso. Whamatalanga o le tau tamali i tau in fale falo le tua whamanga lo mai le tau au auna. Manuia manolonga nei po, manuia le tapo inga o lau au, awul palau vale. Ya, ma ua te fia ula vale, pe a whaia inga lau au le aso po anane. Ya, ma fōlinga pe tato i fōlinga na whaia le li pe a whaia ina lau au i le nei fo i po. Alofa tele mo o tau manuia le nei a fiafi.